kesini mau minjem duit bro. Jangan bro. Pinjem duit bro? Iya minjem duit. Berapa bro? 30 juta, cuman kecil kok 30 juta. Bentar. Oke. 20% bro bunganya per bulan. Hah? Kabar? Baik bro. Gimana? Ya beginilah kabar gua bro. Kenapa bro ya? Ya, benar. Gimana kabar bro? Alhamdulillah. Ada apa ya? Oh, bentar, ada telepon dari nyokap gue. Ada halo? Halo? Bro, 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 bro,